Nyob zoo os, kuv lub npe hu ua Liag Yaj no, kuv nyob rau Vietnam os. Hnub no kuv yuav los hais txog kuv ob tug phooj ywg nyob rau hauv peb lub zos yom. Kuv muaj ib tug phooj ywg nrog kuv ho ua phooj ywg zoo heev, tab sis nim no zoo li peb nyob ua ib ke thiab, tab sis kuv yuav hais txog nws txoj kev hlub. Yog tias nej leej twg pom lawm thiab nej leej twg paub lawm no ces nej ho subscribe rau kuv thiab kuv xav thov tias kom nej pab kuv share thiab kom nej pab like rau kuv, vim tias nws muaj nuj nqis heev rau peb cov ntxhais Hmoob thiab rau peb cov tub Hmoob na yom. Vim tias peb ua neej nyob tsuas muaj ib zaug xwb os cov phooj ywg. Yog tias nej hlub tau leej twg lawm kuv xav thov kom tias nej hlub hlub tus ntawd na, thiab tsis txhob hlub tu tus no ua rau peb cov ntxhais nkauj Hmoob mob siab thiab ua rau peb cov ntxhais nkauj Hmoob yuav tu tu siab heev li os. Ho kuv lub zos no muaj ib tug ntxhais nkauj Hmoob npe hu ua Mim Yaj no, npe hu ua Mim Ham no. Nws tau ib txoj kev hlub, nws qhia rau kuv mas mob siab heev. Nws tsis yog tias tsis muaj neej, nws yog ib tug ntxhais nkauj xwb, nws tsis muaj txiv, nws muaj niam xwb. Nws tham tau ib tug hluas nraug hu ua Tsheej no, nyob ua ib ke, nyob ua ib lub zos. Tab sis lawv yeej muaj ib txoj kev hlub zoo zoo thiab ntev ntev heev los tau ob peb xyoos lawm. Zoo li nws txoj kev hlub thiab Tsheej txoj kev hlub ob tug mus qhov twg sib pab. Ho tus hluas nkauj nws mus dab xawm los tus hluas nraug kuj thauj mus thauj los, ib tug txhawj ib tug, ib tug pab ib tug, txhawj ib tug heev. Ntshai tsam koj muaj hluas nraug, ntshai tsam kuv muaj hluas nraug no yom. Ces lawv txoj kev hlub kuj zoo heev li. Tab sis lawv kuj hlub tau ib ntus ua dab tsi los yeej zoo tshaj plaws. Nws mus ua ib lub neej, nws ua ib tug ntxhais nyob zoo zoo nws lub siab vim tias nws tham tau ib tug hluas nraug nyob hauv zos, ua dab tsi los sib pab, mus qhov twg los sib tw. Vim hais tias nws muaj ib hnub, nws muaj ib tug hluas nraug nyob rau lub zos Hmoob Yug tuaj yuav nws, tab sis zoo li nws tus hluas nraug hais tias, Mim os, koj los koj tsis los ces kuv tuag rau koj saib xwb, koj tsis los ces ntshe kuv tsis paub ua neej li lawm, tso koj tus txiv los kuv mam li yuav koj. Vim tias tus hluas nkauj ntseeg tus hluas nraug, tus hluas nkauj thiaj li muab tus hluas nraug tus txiv tso lawm, tus hluas nraug thiaj li hlub hlub nws tau ib ntus. Zoo li hais tias lawv tu siab heev os. Muaj ib hmo nws hu maiv tuaj rau kuv, nws quaj quaj heev li. Vim hais tias nws txoj kev hlub paub zoo li ntawd ces nws tsis txhob muab rau Tsheej. Nws mus hlub nws tus txiv uas yuav nws ntshe nws lub neej ntshe yuav zoo dua ob peb nraug thiab nws lub neej ntshe yuav zoo tshaj plaws li os. Thiab vim yog txoj hmoo lub ntuj tsis nto sub os puab. Kuv tus viv ncaus no nws nyob tau tu siab heev, vim tias thaum peb mus dab xawm ces muaj plaub tsib tug nrog kuv dab xawm na yom. Ces zoo li hais tias kuv cov viv ncaus thiab kuv cov muam nyob rau hauv kuv lub zos no, tus hluas nraug no tham tham tshib, Tsheej thiaj tshib yog ob khub sib hlub heev, tshib mus ua tshib lub neej tau ib ntus, Tsheej dag dag tias los Tsheej hlub, Tsheej tsis hlub, ces Mim thiaj li tau ua lub neej tso kiag Mim tus txiv, Mim rov los hlub Tsheej. Ob tug sib hlub, lawv sib hlub heev li os, tab sis xyov tsis paub yog vim li cas lub ntuj thiaj muaj lawv qhuas. Tsheej thiaj li ua ib siab rov mus tham dua Mim tus niam hluas lawm. Cas ntuj, cas ob viv ncaus xwb lawv tseem sib hlub thiab lawv tseem sib tham thiab, xyov tsis paub yog vim li cas. Nws hu maiv rau kuv, nws quaj quaj heev lawm, yog tias nej pom ces thov nej pab share thiab subscribe rau kuv thiab. Vim tias lawv txoj kev hlub zoo li npau suav ib tug, thaum Tsheej tias Tsheej yuav Mim xwb, cas Mim ua ib lub siab zoo hlub Tsheej ib leeg, tab sis xyov yog txoj hmoo tsis zoo, Tsheej thiaj li mus hlub Mim tus niam hluas lawm, mus hlub dua Mim tus niam hluas. Nim no Mim tus niam hluas hais tias lawv tau sau ntawv hauv Facebook thiab lawv tau sau ntawv hais lus tiag. Tsheej tias Tsheej hlub nws xwb no, tab sis nws tias hlub los yeej hlub xwb, tab sis zoo li kuv yeej tsis xav hlub koj vim wb zoo li koj mus hlub nws xwb. Los Mim yeej xav hais tias ntshe vim hais tias Tsheej tus hluas nkauj tshiab tshiab ntawm no nws npe hu Tsub no na yom, tab sis lawv kuj yog ib khub uas viv ncaus muaj nuj zoo zoo nyob rau hauv zos, xyov tsis paub yog vim li cas lawv thiaj li tau los sib hlub. Xyov tsis paub yog vim li cas lawv tseem los sib hlub zoo li no thiab, ua rau Mim tu tu siab heev. Tswb los yeej paub hais tias Tswb mus hlub li ntawd tsis yog lawm, Tswb kuj thov Mim hais tias, Mim, thov koj txhob xav li cas, Tsheej kuv yeej tsis tau hlub, Tsheej thiab kuv ces zoo li nkauj muam nraug nus xwb, thov koj txhob xav li cas. Vim hais tias kuv yeej paub tias Tsheej yog koj tus hluas nraug, koj yog nws tus hluas nkauj. Vim tias Tsheej hais rau kuv tias nej twb sib tso tag lawm, nej sib tso tag lawm twb tsis tham lawm no. Es kuv xav tias tej zaum ntshe yog thiab no, es kuv paub tias yog tias koj npau taws ua luaj li no, ces kuv twb tsis los hlub Tsheej thiab kuv twb tsis nrog Tsheej hais lus. Tab sis vim yog Tsheej hais tias Tsheej thiab nej sib nrauj tag lawm, nej twb sib tso tag lawm no, kuv xav xav hais tias li ntawd ces yog hlub ces yeej hlub no. Tab sis tias kuv paub tias nej tseem sib hlub ces kuv yeej tsis los hlub Tsheej thiab kuv yeej tsis los hais lus zoo rau Tsheej. Tab sis Tsheej kuv saib zoo li kuv ib tug nraug nus uas nyob ze ze rau peb zos, kuv saib nws zoo li kuv ib tug nus xwb. Kuv yeej tsis muaj lub siab tias yuav hlub nws, yuav yuav nws. Ho Mim ces Mim tus hluas nraug pog thiab yawg thiab txiv thiab niam lawv yeej tsis nyiam Mim kiag li. Vim hais tias Mim tsis muaj txiv muaj niam thiab muaj ib tug nus xwb, lawv saib nws txom txom nyem thiab lawv saib nws tsis muaj nqis. Lawv pog yeej tsis nyiam Mim kiag li, lawv pog pheej cem cem Mim heev kiag na. Pheej cem cem Mim es zoo li Mim twb tsis paub ua neej li, pog muab Mim cav mus rau qhov ub cav mus rau qhov no. Mim muaj ib txoj kev hlub uas tu siab tshaj plaws. Mim pheej hlub hlub Tsheej, Tsheej pheej hlub hlub Mim, tab sis yog txoj hmoo sub, Tsheej thiaj li hais rau Mim hais tias, Mim, kuv twb hlub twg lawm, kuv twb hlub Tswb lawm, koj tsis txhob tuaj. Vim tias nws muaj ob lub npe no, kuv twb hlub Tswb lawm, koj tsis txhob tuaj kuv lawm na. Wb ces tag li no lawm xwb, wb ces tsis muaj dab tsi lawm, tsis muaj qab hau uas koj thiab kuv wb yuav los sib hlub lawm no. Mim npau npau taws li, Mim tig los Mim ob ncuav Tsheej tag. Ntuj, cas mob kuv lub siab luaj, tseem tham kiag kuv tus niam hluas hauv zos thiab. Wb twb ua phooj ywg zoo tag npaum no cas tseem kuv tus niam hluas tseem tham kuv tus hluas nraug thiab. Mob Mim lub siab heev, mob Mim lub siab heev li. Xyov tsis paub yog li cas lawv thiaj muaj ib txoj kev hlub uas lim hiam tshaj plaws rau kuv thiab. Ho kuv qhia rau nej tias thaum ntawd kuv mus nrog lawv ib hnub teb no yog kuv na, kuv nrog lawv ib hnub teb, lawv tham tham lus zoo li kuv tus phooj ywg Mim li chim chim heev. Kuv kuj hais rau kuv tus phooj ywg Tswb hais tias, Tswb, yog tias koj thov tau no ces koj hais rau Mim hais tias, Mim, tsis yog kuv txhob txwm os, twb vim yog Tsheej hais tias nej twb sib tso tag lawm no, kuv xav tias kuv kuj nrog nws hais lus thiab, tab sis kuv saib nws zoo li kuv ib tug nus xwb, kuv yeej saib nws tsis zoo li kuv tus hluas nraug vim tias kuv kuj muaj kuv hluas nraug thiab. Tiam sis Mim yeej tsis teb Tswb kiag li, Mim npau npau taws heev, Mim yeej tsis teb Tswb. Ho Mim lub siab mas Mim hais tias, Mim hais tias kuv hais Tsheej, Tsheej tias koj mus hais Tswb, hais Tswb los Tswb tias koj mus hais Mim, ua tau lawv lub neej npau taws thiab ua tau lawv lub neej chim siab tshaj plaws. Yog hais tias nej leej twg hnov thiab paub tau lawv txoj kev hlub uas tu siab, Mim mas tu tu siab heev, ua cas lawv txoj kev hlub mas yuav mob luaj. Kuv hais tias tsis txhob mus hlub lawm, tej tug neeg uas tsis hlub yus nws zoo li ib yam khoom uas laim tas xwb. Cov khoom uas laim tas ko twb yog cov khoom uas tshwj los lawv yeej tsis yuav, lawv yeej tsis khe txog lawm, ces thiaj li los txog yus. Yog tias nws tseem mus nrhiav lwm tus thiab yus ua tus tsis khe kiag li, yus mam tsis khe txog. Tab sis yog tias nej leej twg ua nkauj muam nraug nus nyob ib zos no ces thov nej tsis txhob hlub viv ncaus rau hauv zos thiab thov nej tsis txhob hlub cov uas mus nug, cov uas nug nyob rau hauv zos na. Vim tias ua txog tau tu siab thiab ua txog tau txaj muag rau zej zog heev. Kuv zaj video no, qhov no kuv yeej hais tsis tau tag lawv lub neej thiab lawv txoj kev hlub nws tseem nyob, tab sis zoo li tus tub hluas nws twb muaj ib lub siab xav txawv lawm, nws tsis hlub tus ntxhais hluas no lawm. Tus ntxhais hluas no thiaj li tau ib lub neej tu siab. Yog tias kuv yeej muaj ib txoj kev hlub li ntawd, luag tsis txhob li ntawd, lawv tu tu siab rau yus thiab lawv ua rau yus mob mob lub siab. Lawv yeej tsis hlub tiag, lawv lam dag lam ntxig. Yog tias lawv hlub tiag, lawv pog lawv yawg lawv niam lawv txiv twb tsis nyiam, nej ua lub neej nej ua li cas ua tau? Yog tias lawv pog lawv yawg twb tsis nyiam lawm ces nej tsis txhob sib hlub. Txawm nej sib hlub mus los yeej tsis muaj qab dab tsi na. Vim tias txawm nej sib yuav los lawv pog lawv yawg, lawv niam lawv txiv siab twb tsis zoo, lawv twb tsis nyiam nej lawm, Ces kuv xav hais tias cov niam hluas yog tias nej tham tau leej twg, nej ua tib zoo xaiv thiab nej ua neej nej ua tib zoo xaiv. Vim yog hais tias kev hlub nws tsuas muaj ib txuj xwb, tab sis yog hais tias txiv neej ces nws muaj ntau tug nawb mog. Yog tias nej pom kuv zaj video no, kuv xav kom nej share txog tus tib neeg thiab xav kom nej share txog tus tub hluas thiab tus ntxhais hluas thiab tus hluas nkauj no, kom lawv saib thiab kom lawv share, kom lawv subscribe. Yog tias lawv tsis txaus siab ces lawv mam nrog kuv hais lus twb tau, tab sis yog tias lawv txaus siab ces lawv maj mam xav thiab lawv xav tias tej zaum yog hlub hlub es ua tsis tau es thiaj li mus hlub lwm tus neeg thiab npau taws rau kuv. Kuv thov txim na, qhov no yog tias kuv hais tau rau nej txhua leej txhua tus cov tub ntxhais hluas uas hnov thiab cov tub ntxhais hluas uas nej tau sib hlub lawm. Yog tias nej muaj ib txoj kev hlub li no ces kuv xav thov kom nej sib hlub, tsis txhob sib nrauj, tsis txhob sib tso. Yog niam txiv los kuj ib yam thiab, ua neej kom txawj xav, kom txawj ua ib lub neej kom zoo thiab kom tsis txhob muaj ntau ntau txoj kev tu siab rau yus tus kheej thiab rau yus cov niam hluas viv ncaus nyob hauv zos no. Kuv tsis muaj dab tsi hais ntau, kuv tsuas hais li no xwb, hais me me kom nej paub thiab kom nej siab, kom nej tsis txhob ua ib tug hmoov phem thiab tsis txhob ua ib tug hluas nraug phem uas tham tus yus tsis nyiam. Kuv zaj video no kuv zoo siab tso tawm nyob rau kuv lub YouTube. Yog tias nej leej twg xav muaj txoj kev tu siab, muaj txoj kev zoo siab, yog tias nej ua neej ntev ntev tau lub neej tsis zoo siab rau nej ua, ces ho sau ntawv tuaj rau kuv lub email thiab nyaj sau ntawv tuaj rau kuv lub Facebook. Yog nej muaj ib txoj kev tu siab lawm, xav kom nej sau ntawv tuaj rau kuv lub Messenger Zaj Las. Kuv nyob rau Nyab Laj na, yog tias nej cov nyob rau Nyab Laj teb, ces kuv xav thov kom nej muaj txoj kev lwj siab ces nej sau tuaj rau kuv, kuv mam li pab nej hais lus, mam li pab nej hais zaj sib huam, mam li pab nej hais dab neeg rau nej mloog, thiab mam li pab hais tej txoj kev uas tu siab rau nej mloog seb puas zoo nej lub siab. Ces kuv nrog nej tham li no xwb, thov kom sawv daws kwv tij neej tsa noj qab nyob zoo thiab kom cov leej muam nkauj leej muam nraug nus nej muaj ib txoj kev zoo siab thiab txoj kev hlub txawj xav, muaj ib txoj kev zoo siab coj los xav pub txhua leej txhua tus. Kuv xav nrog nej tham li no xwb, yeej tsis muaj dab tsi hais ntau. Ua tsaug ntau ntau nej tseem los pab kuv share thiab los pab kuv subscribe rau kuv thiab nej tseem los pab kuv like rau kuv thiab nej tseem hais txog kuv tej zaj video no thiab na. Ua tsaug, mam sib ntsib dua txog lwm zaj video dua mog, mam sib ntsib dua.